Prezidente Repúblika José Ramos Horta, tersa ne'e hala'o enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Repúblika Sosialista Vietnam, Pham Minh Chinh, iha Hotel Melia. Iha enkontru ne'e Xefe Governu Repúblika Sosialista Vietnam, Pham Minh, elojia Timor-Leste nia determinasaun no esforsu sira iha implementasaun nia roadmap ba adezaun tomak ba ASEAN, hodi reafirma Vietnam nia apoiu konsisténsia ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Xefe Estadu Timor-Leste no Xefe Governu Vietnam reafirma hametin konfiansa polítika liuhusi interkámbiu no enkontru sira iha nivel hotu-hotu, aleinde ne'e halo promosaun ba relasaun ekonómiku entre Timor-Leste ho Vietnam. Horta ho Pham Minh Chinh mós konkorda atu habelar kooperasaun iha área xave sira hanesan seguransa, defeza, informasaun no komunikasaun, edukasaun no formasaun. To visit Vietnam, participate in the forum. I recall my visit 9 months ago, and the meeting with Your Excellency. And since then, we have continued to progress in implementing the roadmap that was agreed at the Labuan Bajo Summit. In the last 2 years, in relation to the milestones necessary. Iha biban ne'e Xefe Estadu José Ramos Horta husu atu fahe nia esperiénsia iha área oioin, hanesan harii polítika no estratéjia sosioekonómiku, apoiu Timor-Leste iha área sira ne'ebé Vietnam iha forsa, hanesan agrikultura, seguransa ai-han, ekonomia dijitál, no dezenvolvimentu infraestrutura, inklui aumentu investimentu iha Timor-Leste. Horta rekoñese susesu sira Vietnam nian, no komenta katak Vietnam mak poténsia boot ida ne'ebé iha relasaun di'ak ho ema hotu, no tenke servisu hamutuk ba benefísiu nasaun rua nian. Aleinde ne'e, Horta mós ko'alia kona-ba Fundu Soberania ne'ebé jere ho di'ak, katak presiza nafatin diversifika investimentu sira ne'ebé halo liuhusi fundu ne'e. Laureadu Nobel da Paz ne'e afirma, Vietnam mak fatin ne'ebé atrativu ba investimentu iha ne'ebé bele uza fundu soberanu, nune'e tenke iha delegasaun ida husi Vietnam atu diskute kona-ba kooperasaun iha área sira hanesan mina no gás, estabelese sentru finanseiru sira.